uku niko kuri kubiriko biravugwa ku mu MC w'igihangange akomeye cyane ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi azi ku izina rya MC Ami Pro cyangwa se Ami Pro the MC. Reka ndakubutse ko Ami Pro the MC ari umu MC novuga yuko akomeye cyane ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, akunze gutumirwa haba hanze y'igihugu ucangwe se ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Mbanda kwibutse ko Ami Pro asanzwe akorera iradio novuga yuko ikomeye cyane, iradio yumvirizwa na benshi ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi izukizina rya Abuja FM. Ni Ami Pro the MC aheruka kujana n'umuririmbyikazi w'umurundi akomeye cyane azi ku izina rya Natasha Lanoma, aho baheruka mu gihugu cy'Ubugande bari bagiye kuzana igikombe. Ndibaza muravyibuka, wari umunezero udasanzwe ku bakunzi b'umuziki w'u Burundi. Ariko ndakwibutse ko uno munsi turiko turavugana Ami Pro the MC, ndakubwira yuko atorohewe na gatoya, haba ku bafana cyangwa se abakunzi b'umuziki ndundi cyangwa se ku bantu novuga yuko bakomakomeye, novuga bahora bamuha support. Novuga yuko ntiyorohewe na gatoya, ndazi ahari nawe nyene umutima ntumeze fresh. Yes, ni MC cyangwa se Ami Pro the MC. Ku munsi wejo niho hagaragara aka video kamara imisegonda mikeya, ariko novuga yuko gakomeye cyane, gatanga ubutumwa novuga yuko atari bwiza ku bafana ba MC Ami Pro cyangwa se Ami Pro the MC, cyangwa se ku bafana b'umuziki w'u Burundi cyangwa se ku bantu bakunda ibikorwa vyiwe. Ni mu gihe uwo mu MC no kubwira yuko ari mu ba MC bakurikiranwa cyane kandi bafise impano itandukanye ni y'abandi. Ami Pro the MC naka video kagaragara ariko aronona imico n'akaranga vy'u Burundi. Ugerageje kuraba ako ka video novuga yuko katajanye n'imico y'abarundi, ariko rero bamwe bavuga ati hamwe vyo bari vyo Ami Pro yoba amaramaje, yoba yononye imico n'akaranga vy'u Burundi. Abandi bakavuga ati bishobora kuba atari vyo, ari montage nka zimwe tumenyere. Yes, reka ndagucire mu ncamake we utararaba ako ka video. Naka video novuga yuko kagaragara hatangura isura neza na neza umutwe wa Ami Pro the MC, aho bigaragara ko yariko arafiringa indirimbo nkuko bisanzwe. Turazi yuko Ami Pro n'umuntu asanzwe avugira umuziki w'u Burundi, yateje imbere abaririmbyi bamwe na bamwe tutibagiye nk'aba OLG Olege, ba Wiz Designer n'abandi baririmbyi bagiye batandukanye. Novuga yuko yateje imbere abaririmbyi benshi. Ako ka video rero gatangura Ami Pro novuga yuko asa nk'uriko arumviriza indirimbo neza na neza, ameze nk'utuje yibereye muri chambre, aho hatanguye haboneka umutwe wa Ami Pro. Ariko rero ikintu gitera abantu amakenga menshi, aho haheze kubona umutwe wa Ami Pro ariko arumviriza indirimbo, ucubona bibanje gukupika bikamera nk'ibizima bizimye. Rero baca berekana uruhande rwo hepfo, naho aho ubona neza yuko yari umuntu atambaye, ariko bigaragara neza ko ashobora kuba atari Ami Pro the MC, ahubwo ashobora kuba ari montage bakoze kugira ngo bashobore gusebya uwo muririmbyi azi ku izina rya Ami Pro the MC. Subiye inyuma kandi gatoya, haragaragaye ama message cyangwa se ku masati agiye atandukanye. Nimba uri umuntu ukurikirana umuziki w'u Burundi, harabonetse stati novuga yuko yaciye kuri stati y'umujournaliste cyangwa se umupresenter akomeye cyane ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi azwi ku izina rya Landry Promoter. Harabonetse rero iyo stati, reka ndagusomere iyo stati ukungene yavuga imbere yuko ako ka video kaboneka ku ma media cyangwa se gakwirakwizwa ahantu hose. Yes, iyo message ivuga ati, reka ndagusomere gatoya. Ni stati yashoboye kuboneka ku mu promoter akomeye cyane novuga yuko w'igihangange azi ku izina rya Landry Promoter. Iyo message novuga yuko iraboneka ko ari Ami Pro yari yayandikiye Landry Promoter, aho ivuga ati bonsoir, umeze neza, hariho umuntu ntazi yampamagaye akoresha nimero yo hanze, hama arankorera ko ashaka ngo ndamuhe 1000 cy'amayero, atari uko ngo araposta avuga ko nkina de filme
z'urukoza soni. Nashaka mbikumenyeshe kare, Imana iguhe umugisha kuba untahuye. Yes, ugerageje kumva iyi message ni MC cyangwa se Ami Pro the MC, aho akubwira ati imbere yaho hari umuntu yamutelefonye akoresheje nimero yo hanze, aho yamubwira ati amuhe amafaranga angana n'igihumbi cy'amayero. Atari uko ngo araposta avuga yuko Ami Pro ari umukinyi w'amafilme bimwe twita amapornography. Yes, ukiri ngaho nyene uraza kumenya ati mbega ukuri kwavyo nukuhe, aho biboneka yuko Ami Pro the MC yoba yaranse gutanga ayo mafaranga, aho ariho ubona akavideo gaciye kagaragara ku ma platform atandukanye, ku ma Facebook page, ku ma WhatsApp. Novuga yuko n'akavideo kariko karatemba ahantu hose, n'akavideo kariko karavugisha abantu amajambo menshi cyane, ndetse n'abaririmbyi bariko baragira amakomanteri. Uraza kumvamwo abaririmbyi b'ibihangange ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi bagize ico babivuga ko, harimo nk'aba Satbi, ba Fabilove, ba Akesdan n'abandi n'aba Benturo, bose bagize ico babivuga ko. Yes, wowe ahuri reka manda babwira ati ivyo bintu biriko biravugwa kwa Ami Pro the MC, ndakubwira ko ari ububeshi atari vyo, ahubwo ari montage yakorewe kugira ngo ashobore kubeshegwa, kuko atashoboye gutanga amafaranga angana n'igihumbi cy'amayero yari yasabwe kugira ngo ntibamwararaze cyangwa se ntibamukorere montage. Yes, ivyo bintu ndakwibutsa ko birakunze gukorwa mu bihugu cyane by'abazungu nka za Amerika, za Kenya, za Rwanda, ariko bitanguye kugaragara neza ko no ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi bitanguye gukorerwa abantu cyangwa se ivyamamare ngaha muri entertainment. Ami Pro the MC ndakwibutsa ko asanzwe anubatse, navuga yuko ibintu nk'ivyo ataho bihuriye nuko tumuzi. Nimba uzi neza umuziki w'u Burundi, Ami Pro the MC uramuzi bikwiye, nibaze yuko Ami Pro atokora ibintu nk'ivyo. Ariko rero abantu nabo bakavuga ati niwe, abandi bakavuga ati siwe, ariko nagenda kubwire ko atariwe na gatoya, ahubwo ari montage yakorewe kugira ngo ashobore kwagirizwa kubera atashoboye gutanga amafaranga yasabwe angana n'igihumbi cy'amayero. N'amakomanteri menshi cyane ariko aragenda avugwa. Reka ndagusomere amwe mu makomanteri cyangwa se amwe mu majambo abaririmbyi bakomakomeye bagiye bandika bijanye n'iyo video nyene yatanguye gutemberezwa ku ma Facebook page cyangwa se ku ma WhatsApp. Novuga yuko byababaje abakunzi b'umuziki ndundi n'abafana ba Ami Pro the MC n'abafana b'umuziki w'u Burundi. Yes, ndahera kuri amajambo Satbi yashoboye gupostinga kuri page yiwe ya Facebook, apostinga no kuri Twitter yiwe. Ni Satbi aho yagira ati yes, ni Satbi yanditse message aho yabikishije ku rubuga rwiwe rwa Twitter, aho yavuga ati usitowe ngoma mjini, wapo busy na Ami Pro, chunga mwana wahuni sio watu wazuri. Ugerageje kumva iyo posti Satbi yashoboye kwandika, urumva neza ko yarafise indirimbo yari kurekura uno munsi, ariko bitabaye ngombwa ko ayirekura abivanye nibiriko biravugwa kuri Ami Pro the MC, aho ubona neza ko Satbi ashobora kuba yemeza ko ivyabaye kuri Ami Pro the MC ashobora kuba ari byo. Reka ndakwereke igituma Satbi ashobora kuba yemeza ko ivyabaye kuri Ami Pro the MC bishobora kuba ari byo. Inyuma y'iyo posti yabonetse kuri Twitter ya Satbi, habonetse iyindi poster inyuma yaho, aho yanditse avuga ati igitsina ni nk'igihimba c'umubiri nk'ibindi. Aratanga example avuga ati nkino, ugutwi, izuru, ukuboko, ukuguru etc. Acha ashirako etc. n'udupwe dente n'utupwe twishi, acha avuga ati Ami Pro rero ni wihe amahoro wana umwasi umusabire inzara. Yes, ugerageje kumva neza iyo posti iragaragara neza ko Satbi cyangwa se Saturama Bafre yemeza ko ivyo bintu ashobora kuba ari byo, aho wumva ko yahaye pole Ami Pro amubwira ati ni wihe amahoro wana. Ivyo ni ibintu bisanzwe.
yes n'abantu benshi rero bashoboye kugira ico babivuze ko gerageje kumva izo poste z'uwo muririmbyi azi ku izina rya Satbi yashoboye gucisha ku rubuga rwiwe rwa Twitter. Ni Akesdan umuririmbyi mugenzi wiwe basanzwe bakora umwuga umwe atashoboye kwihanganira izo posti, aho nawe yaciye yandika abicishije kuri Facebook page ya Akesdan, aho yaciye yishura na ningoga uwo muririmbyi azi ku izina rya Satbi, aho Akesdan yaciye yishura avuga ati nyumvira uwo mukeha bwenge nawe ngo igitsina ni gihimba gisanzwe nk'ibindi bihimba by'umubiri, aho yaciye ashirako udubuwe d'interrogation aca arandika abandanya avuga ati niyo mpamvu wama uhanura umugore kugitwarira hejuru. Yes je sinzi ikintu atwarira hejuru, ariko ugerageje kumva aya majambo Akesdan yashoboye kwandika yishura uwo muririmbyi azi ku izina rya Satbi, ni Akesdan biboneka neza ko atanezererewe ayo majambo Satbi yashoboye gupostinga abicishije ku rubuga rwiwe rwa Twitter. Anovuga yuko kugera muri uno mwanya Akesdan na Satbi satura amabafure batariko bararabana giza bivuye kwayo maposti bashoboye gupostinga basa nkaho bariko barishurana bivuye ku vyabaye ku mu MC akomeye cyane azi ku izina rya Ami Pro the MC. N'abaririmbyi benshi bagize ico babivuga ko Fabirove yashoboye kwandika abicishije kuri stati yiwe ya WhatsApp, aho yavuga ati ni ryambere postinze kuri stati nkabura ama views, biraboneka ko muri okipe n'ibindi kabisa, mbebasha nibihe vyoba bibasamaje cyane, aho yaciye ashirako udupoint d'interrogation n'utu emoji two gutwenga acavuga ati nyandikira inbox mumbarire nanje mbe ndasamara. Yes ugerageje kumva amajambo Fabirove yanditse acishije kuri stati yiwe ya WhatsApp, biraboneka neza yuko afise icazi ku bintu vya Ami Pro the MC. Urabona ko yavuze ati murafise ibibashamaje, ati nanje nimumbwire inbox ibibashamaje kugira ngo mbe ndasamara nanje. Yes n'abaririmbyi ubona neza ko bashoboye nabo nyene kugira ico bavuze kuri ivyo bintu vya Ami Pro the MC, aho ubona yuko harabamubwira ati ipoli sana harimo nka Prizi. Ndakwibutse ko Prizi nabo nyene mu misi heze habonetse amajambo menshi amaposti menshi, uribuka yuko bavuze yuko Prizi ari umutinganyi bya bindi byo gusambana amuhuje ibitsina, ariko naho nyene bukaba bwari bubeshi bwari ko buravugwa kuwo muririmbyi azi ku izina rya Prizi. Ubu naho bikaba bigarutse ku mu MC w'igihangange azi ku izina rya Ami Pro the MC. Prizi yashoboye kwandika abicishije kuri Twitter yiwe, aho yavuga ati ntitukaryoherwe iyo mugenzi wacu agize ikibazo, uno munsi yoba uyu ejo akaba wewe canke uwiwanyu, yara stay safe one love. Yes ni Prizi abona yuko atanezerejwe n'abantu bariko baravuga byinshi kuri Ami Pro the MC, ahubwo avuga yuko utoryoherwa aruko mugenzi wawe agize ikibazo. Yes ni bien frima nawe nyene afise ico yabivuze ko, aho yanditse avuga ati ipoli sana MC Ami Pro, poli sana Ami Pro the MC, gira kwihangana ukomeze kwihangana, abakobwa bubu ni hatari. Aho yaciye avuga ati ndazi ngaho n'abakobwa bari Saudiya. Ugerageje kumva rero ni ibintu navuga yuko bitaryoheye na gatoya bamwe mu baririmbyi basanzwe bakora umwuga w'uburirimbyi. Yes Benturo nawe nyene yagize ico avuga kuri ibyo bintu. Ni Benturo aheruka mu mpimba mwibohero rikuru, aho yari yagirijwe nawe nyene icyaha cyo konona imico n'akaranga by'u Burundi. Ni Benturo nawe nyene ivyo yakoze bisa nkaho biriko birahura n'ivyo Ami Pro ari karagirizwa. Ni Benturo yashoboye kupostinga avuga ati Joswi Ami Pro, munsi acashiraho aka emoji kintoki zifatanye kamwe dukunda kwitwa ko gusaba sorry iyo wakosheje. Yes
ariko mba ndakwibutse ko ibiriko biravugwa ku mu MC w'igihangange asanzwe akora no ku radio ikomeye cyane izwi nka Buja FM. Ndakwibutsa ko Amipro the MC akunda kwizegwa cyane agatumirwa mu birori bikomakomeye birimo abanyakubahwa birimo abantu bibikomerezwa ngaha mu gihugu cyacu c'u Burundi. Novuga yuko uno munsi atamerewe neza habe na gatoya, ahaba ku bafanzi biwe cyangwa se kubakunda umuziki w'u Burundi. Ni Amipro ariko arabeshegwa. Ndakubwira neza yuko nka Mr Radio ndi kuri mikro ya Mijo Talent TV ndakubwira ati ibiriko biravugwa kuri Amipro sivyo habe na gatoya, nububeshi n'abantu bashaka gucafuza izina rya Amipro the MC. Iyo ufise izina urahura n'ingorane nyinshi, bamwe bagashaka kugucafuza kugira ngo usubire inyuma, ariko nagenda kugira ati sivyo na gatoya. Novuga yuko ni Amipro the MC yase gutanga amafaranga yasabwe, baca bakora montage aho bashatse kugaragaza neza ko ari Amipro ariko siwe habe na gatoya, baramubeseye bakoze montage kugira ngo bashobore gucafuza izina yiwe. Ni Amipro novuga yuko afise brand nini ngaha mu gihugu cyacu c'u Burundi, yakoze byinshi ndibaza murabizi, yarateje imbere abaririmbyi bagiye batandukanye harimo ba OLG Oleg, ba Widesigner n'abaririmbyi benshi cyane, harimo n'abandi be cyane kugera nuno munsi akizamura agifata ukuboko bigakunda. Oh yes, ni Mr Radio kuri mikro ya Mijo Talent TV. Ndakubwiye ukuri kubiriko biravugwa ku mu MC w'igihangange azwi ku izina rya Amipro the MC. Ndakubwira yuko ari ububeshi atari byo habe na gatoya. Ndakubwira ati iyo ufise brand urabona abantu benshi bashaka kukononera izina bagucafuza kugira ngo ushobore gusubira inyuma. Yes, we wumvirije ibi, reka ndakwibutse gukora subscribe kuri channel ya Mijo Talent TV. Wewe wabikoze big up sana, wotarabikora please bikore right now, ukora subscribe ntacyo bitwaye. Wewe wabikoze ndabwira ati big up sana, wotarabikora please ntugende udakoze subscribe. Yari Mr Radio kuri mikro ya Mijo Talent TV. We love you so much, dusubire ubutaha. Ciao ciao, peace.